Ao ke o dumedisa ngwaneso ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste. Ka jeno lena re nka thuto ya 33. Re ntse re sebetsa ka buka ya Mareka. Palo ya rona re fumana ho Mareka kgaolo ya 4 temana ya 35. Re ya ho temana ya 40 ho isa motsolo mong. Empa ke kopa hore ka jeko lena ha ke na ho manolla temana tseo tsa fela ipalle yona hobane re tla re nka thutong e latelang. Re sheba hona ba jena re bona karolo ena ya Mareka kgaolo ya 4 ho bua ka Jesu ya kgutsisang sefefo, ho thwe Jesu o kgutsisa sefefo. Mme jwalo ka ho bona sehlooho seo se tjho jwalo e leng taba ya kgutsiso ya sefefo. Mona re kopa o tshwaye taba ena, re kene mokgahlelong o mong wa mehlolo ya Jesu. Ona ke o simollang karolo e nngwe ya mehlolo ya Jesu, e leng mehlolo e etswang ke yena. Ona ke mohlolo hodima tlholeho. Anthe thutong tseo seng re dile ra di etsa nako e fetileng, re bone mehlolo e etsahala hodima bokudi, ho kula moo batho ba neng ba kula kapa ho le jwang batho ba phekola jwalo. Mohlolo o Jesu na etsa ke yona eo. Jwale seo e leng thuto ya tsatsi la kajeno ke hore ka hlalosa rona mohlolo ke eng, ehlile hantle ntle mohlolo ke eng. Thuto ena ya mehlolo eo Jesu Kriste a neng a etse kapa se a neng a se etsa, ona ruta eng ka mehlolo. Mona ngwaneso ya ratehang, diefangheling re bona dintho tse sa tlwaelehang di etsahala moo Jesu a leng teng. Hore fela o bone ho so etsahala ntho e sa tlwaelehang jwalo ka e bonahala e etsahala. Ha o bona ntho e sa tlwaelehang, bona fela e se etsahala. Ntho yana eno ke yona mohlolo. Mehlolo e meholo eo re ka buang ka yona ke ena. Wa pele hore mehlolo mefuta ya teng, mehlolo e meng ka buang ka yona ke phekolo ya bakulang ho sa sebediswa moriana. Ke mohlolo taba yena eo. Taba bobedi, kgutsiso ya sefefo, e leng thuto ena eo re seng re boletse hore ho tloha ho Mareka kgaolo ya 4 temana 35 ho isa kgaolo ya temana 41 ke e leng yona moo re tlang ho e manolla nakong e tlang. Ke mohlolo taba eo ya kgutsisa sefefo. Phepo ya batho ba 5,000 ka mahobe a 5 e re fumanang kgaolo ya 6 temana 42. Ke mohlolo taba yona eng ka boyona. Taba ya 4, hore Modimo a hlahe bathong, a tsamaya, a bua jwalo ka bona, ke mohlolo. Ho tswalwa ha Jesu ke mohlolo ka bona, hore Jesu ebe e le Modimo e bo hlaha lelapeng la motho. E re batho ba santsane ba lebelletse ba bone dira di mo hlwelella, di mo kgoroela, di ba di mo thakgisa. Ho bo bonahala hantle a eshwa sefapanong, a ba patwa lebitleng. Motho ha patwe ha ntsa phela, empa ha patwa lebitleng ke hobane ho so sena bophelo ho hang. Ebe ka la hosane ka tsatsi la boraro ho bonahala a tsohile, ebe tsoho eo ya hae ka boyona, taba eo e ntse e etsahetseng ka boyona kaofela ho tloha tswalo eo ho fihlella tsoho ya morena Jesu, ke mohlolo. Buile ka mehlolo e mene mehlolo e mene ena ke buile ka yona hore ke phekolo ya bakulang ho sa sebediswa moriana, ka re ke kgutsiso ya sefefo, ka re ke phepo ya batho ba 5,000 ka mahobe a 5, hape le tswalo, kemolo, tswalo, kgolo, thuto ya morena Jesu, lefu, Easter le lebitla la hae, ho patwa le ho tsoha hae. Ke mohlolo. Ehlile taba tseo di bitswa mehlolo hobane ho etsahalang ke ho tlholeho e sitwang le ho hlalosa. Le tlholeho e sitwa ho hlalosa hobane ho le siyo tlholehong tabeng e jwalo.
taba e jwalo ha e tlholehong. Le ha re tjho jwalo le rialo re re seo ha se yo tlholehong go batla utlwa re tjho jwalo re nthwena ha re a tlwaela mme ha e yo tlholehong. Le ha re tjho jwalo tjena ha se ka mehla ha re tsebe hantle melao ya tlholeho na ke eng. Ya e tsebang ke monga tlholeho, ya tsebang hantle a ka re bolellang taba ena ke yena Modimo ka sebele sa hae, yena monga tlholeho. Ke yena ya e hlodileng, Modimo ya e hlodileng ke yena ya tsebang hore na tlholeho ena e ka fetoha jwang neng hwa etsahala ntho e itseng. Ke hona mona moo rona re reng mohlolo wa etsahala. Ka lebaka leo la ho se tsebe re lokela ho dumela. Ka lebaka la hobane ha re tsebe re lokela ho dumela matleng a Modimo ka Jesu Kriste. Ha o bonahala motho a phekoleha fela, a phekoleha lepereng, a phekoleha feberung, a phekoleha bofufung, a phekoleha jwalo dinthong tse ngata ho sa sebediswa ditlhare, rona na re tla nne re hona re tla re hona ke eng? Rona hona re tla nne re ke mohlolo. Kapa ha re sa bona, ha se re bona sefefo, re se bona e le seo se se ngata re bona se le teng, ha re bona se kgutsa fela ka puo fela, re tla nne re hona ke mohlolo. Ehlile rona re ke mohlolo. Ha ho moo re ka reng melao ya tlholeho jwale e robilwe mona, re ke ra re ho robuwe melao ya tlholeho. Re ke mohlolo hobane ha re tsebe ka botebo melao ya Modimo. Jwale ha ke re shebe hona hobaneng Jesu a neng a ruta ka mehlolo. Ke re itse karolo ya thuto ya kajeno lena ko re ithute hona mehlolo eo Jesu Kriste a neng a etsa. Sepheo sa yona ke ne le sefeng, e ne re ruta eng, e be le rona hona jwale tjena na ke re ruta. Ke re na hobaneng Jesu ana ruta ka mehlolo. Jesu o entse mehlolo jwalo ka ha e le tsela ya hae ya ho etsa dintho, empa e le hore ho rona re le batho ha re sa tsebe re ke mohlolo. Eno ke tsela ya hae e natural, ke tsela ya hae ya tlholeho ya hae, ke semelo sa hae. Mosebetsi o etsa ntho eo e leng semelo sa hae. Ha se mohlolo ho yena jwalo ka e se mohlolo ho mosadi hore a belehe ngwana, ha se mohlolo. Jesu o na tletse lerato ho batho ba nang le tlhoko. Ha fumana hore motho a itseng o na le tlhoko e itseng, o na ba le lerato lena ho ka hona ka ho bona taba motho ya jwalo a le tsielehong kapa a le mathateng, ebe wa mo thusa hang hore a tlohe tsielehong eo kapa a tlohe bothateng boo. Hona ho le thata hore Jesu, ho no le thata haholo hore Jesu a ka furalla motho eo a sa thuswa. Jesu na etsa bonnete hore motho eo ya bothateng kapa motho ya tsietsing kapa motho ya tsielehong o kgutla a fumane thuso ho tswa ho yena. Re tla bona mona sefefong kgutsitsong ya sefefo hore na Jesu boiphapanyo ba hae hore hana boiphapanyo ho hang ha ona le motho ya bonang ana le tsietsi. Re tla bona ha re tla thutong e latelang mona hore na Jesu ha re arabela sepheo sena sa hae sa ho etsa mehlolo. Re lokela hore re tsebe hore o na sa etse mehlolo e le hore batho ba tle ba ope diatla ba re o etse hantle, ba re ka nnete eno ke Modimo. O na sa etse mehlolo ho impressa batho, o na sa etse mehlolo ho etsa le rona ba dumetseng ho yena. Ha se hobane ana etsa mehlolo, ha re dumela hobane ana etsa mehlolo. Ha ke re ho jwalo moye motle,
ha se o dumetse ho Jesu hobane o ile a bona mehlolo ya hae. Ha re ba basebeletsi ba thumo ya hae, ha re ba baruti, ha re ba baboledi ba lentswe, ha re ba sena seo re leng sona bosebeletsing ba Ntate Modimo hobane re mmone ha etsa mehlolo. Haeba ho no ka ba jwalo, haeba ne ka ba jwalo, ha o motho le a mong ya neng a tla dumellana le Modimo hobane ho no ho ntso ena le batho ba tsebang ho etsa mehlolo. Ho no ntso na le batho ba tsebang ho etsa mehlolo. Sheba Mareka Kgaolo ya 9 temana 38. Empa batho bao ha ba soka ba nkuwa e le medimo le ha ba ne ba tseba ho etsa mehlolo hakalo. Taba 2, o na sa etsetse hore batho ba monke e le ramehlolo, empa o na etsa mehlolo hore batho ba sokolohe, ba furalle ditsela tsa bona tse kgopo, ba mosale morao mmoho ba mosale morao yena mmoho le ntate wa hae ya mo romileng. Mehlolo eo e ne etsa hore batho ba tle ba mosale morao yena e le Jesu le ntatae ya mo romileng. Dira tsa hae e leng bangodi le bafarisi, ha hona moo ba ileng ba hana hore Jesu o entse mehlolo le bona. Bana ba hana hore Jesu ha etsa mehlolo, bana ba ntse ba dumela taba eo hore Jesu o entse mehlolo. Le bona ba pakile taba eo hore Jesu o entse mehlolo hobane nthwena e ne sa utlwisise eo a e etsang hore a ka ba le karolo hodima tlholeho. Ka nako e nngwe le leng la mabaka a entseng hore ho hang ba bone hore ke taba ba mosale morao ba morere ba batla ho mmolaya le mo fedisa, e ne le taba eo a e entseng ka Sabata. Pheko mohlolo o a ileng a o etsa wa ho phekola motho yane ka Sabata ke yona ba ileng ba ratjhe re a bona mohlolo ke ona o entswe fela he re mpa re o entswe ka Sabata. Sheba Mareka Kgaolo ya 3 temana ya 5 temana 5 le 6. Hoja Jesu ha ka etsa mehlolo, ho ko bo se mabaka a ka etsang hore batho bao e leng bangodi le bafarisi ba mothakgisi, bana ba mothakgisa hobane bana ba bona mehlolo eo Jesu a neng a etsa. Ke batla go ke tswele pele ka potso ke be ke ya gabe hape. Taba tse ka ne ditaba tsena di kgolo. Taba tsena di kgolo. Ha ka utlwa motho a jwalo ga taba tsena di kgolo. Ha ile mo ho le tjena re tla re taba e nngwe le nngwe eo re bolellwang mona efankgedi ke tlhaloso ya nnete ya se etsahetseng na. Ke potso eno. Ha ile mona taba tsena di le tjena na re tla re taba e nngwe le nngwe eo re bolellwang mona efankgeding ke tlhaloso ya nnete ya se etsahetseng. Jwale re ke arabe potso eno. Karabo ya ka ke hore tjhe, ha o jwalo. Ha ho bonolo hore motho a ka bolela hantle se etsahetseng mohlang mohlolong o mong le o mong le o mong. Ha hona motho ya tsebang hantle ntle se etsahetseng ka mohlolong o mong le o mong le o mong o e bonang mehlolo ena ka moo. Ho etsa mohlala, ha ko bale Mathewu Kgaolo ya 20 temana ya 30. Ha o e bala e re batho ba babedi ba foufetseng ba dutseng pela tsela, ha ba utlwa hoba Jesu wa feta, ba hoa ba re, Morena, morata feta, re utlwa le bohloko. Itse ke Mathewu Kgaolo ya 20 temana 30. Jwale sheba Mareka Kgaolo ya 10 temana ya 24 le 6
ho isa temana ya mashume, ho isa temana ena ya 52 ba tshwarelo moo. Bartimia, moratimia wa sefofu, o ne a dutse pela tsela a kopa. Ha o utlwa hoba ke Jesu wa Nazareth, a qala ho hoa le hore o ho morata feta, Jesu nkutlwele bohloko. Bona mona Matheu go thwe bone le batho ba babedi. Mona ho Mareka ho thwe ke motho a le mong, ke hore mohlolo o mong lo mong ha hona motho a tsebang hantle taba eo hore na e ne tlile ho le jwang. E mong le mong o tla hlalosa mohlolo o, empa ho leng teng ke hore taba eo e etsahetse, ke mohlolo o etsahetse. Ke a tshepa ho utlwisa hore ha ke re ha ho bonolo ho hlalosa hantle se hlileng se etsahetseng moo. Fela ho e leng teng, ho e leng taba ke hore Jesu o pholositse motho moo Jeriko. O ile a tutubolla motho, o ile a thusa motho ya neng a hloka. Taba ya hore ha o tshwane hantle ho ngoleng ha batho ba hlalosang taba eo, ha e bolele hore mohlolo o ha wa etsahala. Ha o bolele hore letho ha wa etsahala letho moo Jeriko, hobane motho yena mahlo a ela tutuboloha. Seo re ntseng re se tsota ke matla a Modimo a bonahaditsweng ke Jesu. Ke sona seo mohlolo ona o se etsang hore re ithute matla a Modimo. Ke batla hore ke etse potso e nngwe le yona re batlele ho etsa, re batlele karabo. Ha ile mona ho le jwalo, mehlolo e re rutang. Ha ile mo taba e le jwalo, mehlolo e re rutang. Potso ena e ntle. Wa tseba mehlolo e ha e re letho mehlolo ena, ha re sa dumele kapa re se ba dumedi. O tla utlwa mehlolo yohle kaofela ntse utlwa mehlolo ena, ha e re letho ho wena ha eba o sa dumela. Ha ya ka ya re letho, ha ya ka re letho ba Farisi lo ba ngodi ne ntse ba utlwa ba e bona mehlolo ya Jesu ntse Yesu ba e bona, ha e re next. Hobane bana ba sa dumele, bana ba sa dumela, bona ba ne ba thatafaditse dipelo tsa bona, mme ba nkile qeto ya hore ba tla nka Jesu e le sera sa bona. Ke phetho. Sheba ho Matheu, Mareka kgaolo ya 3 temana 16. Hona ditaba tsohle tsa Jesu re lokela ho di amohela, re di atamele, re di amohele ka tumelo. Hona ho bolela hore re nke Jesu e le morena le mopholosi wa rona, eo e leng Modimo ka hara rona. Ha fela re etsa jwalo, re ithuela thuto ya dintho tse latelang. Ha ka re etsa jwalo, re nka thuto ya tse latelang. 1, hore mmuso wa Modimo o se o le ka hara rona. Mmuso wa Modimo o se o ahile ka hara rona. Sheba Matheu kgaolo ya 12 temana 28. Mme ho bolela hore borena ba hae bo se bo utlwahala ka hara rona, mme borena bo se bo ntse bo sebetsa hore hore tlisetsa, hore hlolela bobe bohle le ho tlisetsa bophelo bo botle. Taba bobedi, Modimo ha wa bopa lefatshe wa nto ikela. E re ruta taba tsena tsa mehlolo, di ruta hore morana Modimo ha ka bopa lefatshe ba o ikela hole kwana. Empa ha re bala ka mohlolo o entsweng ke Jesu, re fumana tiisetso ya Modimo ya teng, hore Modimo o teng maemong ohle a bophelo ba rona. Mohlolo ena e re bontsha Modimo ya ntseng a sebetsa ka hare ho rona o lefatshe la hae le hona jwale, le ka ho sa feleng. Ha re le ka hara boima bo itseng kapa bothata bo itseng,
ha re ithorise ka moo re leng matla ka teng, re rorisa Modimo eo matla e leng a hae le kganya ya hae mo a re ntshang ka hara boemo bo jwalo. Ha o no kula haholo, o tswa bokulong bono, ha o no re ka nnete ke rorisa matla ao ke a fumaneng moo, o rorisa Modimo ya o thusitseng. Mehlolo ena lebaka le leng ke lena: Modimo ha re mmone fela le Modimo ya ntseng a sebetsa, empa re boela re bona Modimo ya lerato, ya mosa, ya lereko ha re sheba mehlolo ena. Mehlolo ya Jesu e wa entseng ke pontsho le tshupo e kgodisang lerato la Modimo ho bohle ba imetsweng, ba tsielehong e sita le ba ho hlokeng. Taba ya bone, Modimo o batla ho bona batho bohle ba phela mmeleng le moyeng. Sena Jesu o se bontshitse ka hore a tshwarele dibe, mme a be a phatlalatse, a ba phekole motho bokowa ba hae. Re bona taba ena ho Mareka kgaolo ya 2 temana ya 1 ho isa temana ya 12. Mona ke ne re bontshana le wena hore na hobaneng Jesu a ile a etsa mehlolo, mme mehlolo ya re ruta eng, mme re ka ithuta eng ka mehlolo. Jwale re tla tswela pele thutong e latelang, re tle temaneng yana ne re e bala yane eo re tla beng re sheba taba mehlolo ona wa khutsiso ya sefefo. Morena Modimo a be le wena ngwaneso. Thuto ya rona ya 33 e fella mona. Kgotso ha re etseng thapelo. Ntate wa rona ya halalelang, ka nnete re a leboha. Ho leba haholo ho menahane ka sohle se ntsong re ruta sona. Wa re rata Modimo, ke ka lebaka lena o re senolang ditaba tsa hao. Hlonofatsa moeng hohle ma leng hona teng, mme tsena re di beha ho wena ka hlompho ka lebaka la Kriste morena wa rona. Amen. Kgotso e be le wena. Kgotso.